Ndavuga simvura, yemwe murantunga. Ikibwirwa n'icyumva nawe urumviriza. Ugomba ko ntuwibaza ngo ni igikoropesho, ntiwibaza ngo nawe ngo nta bwenge afise. Nimba utegura ko ari we mukobwa muzobana, nimba ushaka ko ari we mugore muzobana w'ubuzima bwa buzima burebure, gerageza ureke kumubesha, kuko n'umunsi n'umubesha uzomutwara na Range Rover uzi neza ko ugenda n'amaguru. Nimwashika muhira azobikwibutsa, kandi nye abo kuba hano uwundi muntu kubera ibyo ahora umwemerera atana kimwe wigeze ushikana. Muri ico gihe azogufata nk'umugabo w'imbwa. Tari ibyo bintu biriko birasambura ingo nyinshi, biriko birasambura ingo nyinshi kubera iki? Ubu benshi mwagiye mugira mu ma fiançailles. Gerageza ahandi naho ukaza wumva ngo umugore wanje ntanyubaha, canke umugore ntagirana. Kano kantu ngenda akabwire ba bahungu mukunda kubwira ibintu byo gutera amavi, byo gufukamira abagore. Hey, mbega wari uzi ko kata ahandi hantu woshobora gukura ibikoresho bikomeye kandi biramba atari muri One Boy Shop? Umviriza ndabikubwire, aho naho badandaza accessoires za telefone, ndavuga ibikoresho bijanye na telefone, blindage, chargeur, écouteur, batterie n'ibindi byinshi bikomeye kandi biramba. Naho ndakubwire ni ku kabeyi gatera umukiriya kumwenyura, mana yanje we. Akabige rero muri One Boy Shop basanzwe bakora n'amatelefone, ndavuga kuhinyanyura telefone zagize ikibazo. Nimba ufise telefone yawe iriko irakugora uyitegeka ntiyemere, nyarukira muri One Boy Shop barayitunganya igasubira ku murongo. Aho nyene bafise pièces de rechange zikomeye nziza kandi zimeze neza. Nubwo wawifuza écran ya Android, ndavuga ay'amakompre, ndakubwira ati aho nyene bigenda bitunganye neza. Barasubiramo kandi amatelefone yahinyagaye mu bintu by'amajwi, ama émetteur, ama récepteur, ama speaker, ibintu byinshi byose baragukorera telefone yawe ku buhinga bugezweho. Nyarukira rero muri One Boy Shop, ntuzokwidoga, ibyawe byose bizogenda bimeze neza, ugenda utwenga umwenyura umeze neza yo mukama hehe. Aho rero uri kuribaza ngo muri One Boy Shop haherereye he? Haherereye mu gisagara ca Gitega, neza na neza mu masanganzira kuri parking haruguru ya station yo kwa chef. Uhahagaze uca ubona hejuru ahantu handitse One Boy Shop, maze nubwo woba uhagaze hariya mu Rutegama ubona ahantu handitse One Boy Shop, maze uca winjira aho nyene tukaguha ikaze tumwenyura dutwenga, kuko iwacu umukiriya ari umukwe kazi. Ndavuga simvura, yemwe murantunga. Ikibwirwa n'icyumva nawe urumviriza. La famille, hari inkuru je ngenda batere, hari inkuru ngira mvugire hano numvise ahantu nubumenga sinoyisangiza, kuko birashoboka ugasanga ni ingwara y'abantu benshi kandi iriko irasambura n'ingo nyinshi, irasambura ingo nyinshi. Natangwe indirimbo ati ndavuga simvura murantunga. Sindi umuti ariko ntaco ikiyago burya ngo ikiyago gisumba ikibi, niko bakunda kuvuga. Rero ntarandiriye, hari umugabo umwe yigeze kuntera inkuru ambwira ati ngo umugore wiwe ngo ntamwubaha, ngo umugore wiwe ngo umugore wiwe usanga bama mu mishwano kanaka y'utuntu twa hato na hato, utuntu n'imiburiburi utabona neza aho dufatiye. Nca ndamubwira ati mbega kugira ngo ubone wa muntu urondera n'ukungene wotora umuti ntibikunde, wobaza ko vyaba biva kuki? Ukamahama ngo urumva ngo usanga gore wa mugore ngo guma avuga ngo hera abana akagwene bambara, ngo ariko nanje ngo heraba, ngo hera abana akago bagenda nibi, ngo ariko nanje. Nca mvuga ati none kugira ngo akubwire ivyo, kugira nawe akubwire ivyo canke akwereke ibanaka kandi azi neza ko ari mu rugo, d'abord, budget z'urugo abazibona, sivyo? Abona eske mufise amafaranga na gute, nyene byose ukungene mubaye babibona. None kugira ngo akubwire uko, kubwire uko. Ubwo ntiwumubanira? Camubwira ati kamama gusa ndamubanira, ahubwo ngo ni uburyo buke mbafise. Camubwira ati none gute umugore mukundanye, mwakundanye, yotangwa kukubwira ibintu abona udafise ngo nivyo akeneye? Nca nuvuga ati mbega mu gihe igihe uriko uramuresha, igihe wariko uramuresha wari umubwira ngo iki? Ubwo nturi muri babandi bakunda kuvuga bwa bujambo ngo chéri, ngo ndagukunda, ngo uri uwa mbere, no kugabira n'isi, ngo chéri guruma, ngo nzo gutembereza muri Range Rover, bwa bujambo nyene. Jewe sinzi kuvuga neza. Ni hatari. Jewe sinzi no kuvuga neza nyene. Acambwira ati eko kweri nyene hakunda kumubwira utujambo tukumutetesha, utujambo tukumuryohera, utujambo tukumusosera. Ati mbega ndakubaze, mbe ujya mugore wakunda kubwira tujya tujambo akiri inkumi, ukimubwira tujya tujambo baza ko ari ikijuju? Ukunda kumubwira ko nzomutembereza muri Range Rover kandi uzi neza kugenda n'amaguru? Kunda kumubwira ko uzomutembereza mu ndege, ukamutembereza ku kirere cyo muri Nairobi, oya mvuze hafi iyo, ntimukunda kwa muri Australia, Dubai, ari uzomujana mugiye kunywa icayi mugaca mugaruka, ariho uzohora umujana nyene, ukamurema mu mutwe uko nyene nawe akagukunda, yumva ko uri umuhungu w'igitangaza, ko uri umuhungu ufise ibyo abandi badafise, uri umuhungu nyene uzomurondera passport akagenda mu ndege. Ariko uno munsi uriko urabwirwa gufata nabi. Okay, nkaca mvuga ati none ibyo uyivyibutse basi ntibishika basi ukapfa umubwira ati burya rero bijyana ntaho ndakubwira ko ari ukubesha, ko ari uganda gutsindire, ko ari uganda basi akavuma abaho bizi. Rega ariko yibaza ko eske ushaka kuba hari n'amakonte umunyegeje. Bya bintu wari umubwira hano, avuga ati none ko yari amubwira ngo azongurira ibi n'ibi, bizobigurisha iki mu gihe mbona n'imyambarire itarenze? Burya rero hari igihe uca usanga yiyumvira, akavuga ati uno muhungu cyangwa umugabo ashaka kuba anshitinga canke ayashira abandi bagore. Ugasanga ugaca usanga rero wowe muriko umubano wanyu uriko uraba nabi kubera utuntu duto duto wagiye ubwira. Rero ndavuze ati natangwe mvuga ati ndavuga simvura, yewe mu ntunge si ndavuga simvura, ariko ndakubwira ati wa musore wewe umeze uko ufekinga ubuzima, utabwiza umukobwa mukundanye ukuri, ugomba kumuhenda, ugomba ntiwibaza ngo ni igikoropesho, ntiwibaza ngo ntabwo nta bwenge afise. Nimba utegura ko ari we mukobwa muzobana, nimba ushaka ko ari we mugore muzobana w'ubuzima bwa buzima burebure, gerageza ureke kumubesha, kuko n'umunsi n'umubesha uzomutwara na Range Rover uzi neza ko ugenda n'amaguru. Nimwashika muhira azobikwibutsa, kandi we ntazobivuga. Abagorwa rero nabo n'abandi, abagore n'abandi bantu bafise ubwenge burenze, n'abandi bantu bafise ubwenge burenze. Azobona nyene ameze ukuntu nyene nawe udatahura, ubone nyene ntakiri wa wundi wakunda kera, kubera abenye abo kubera n'uwundi muntu, kubera ibyo ahora umwemerera atana kimwe wigeze ushikana. Muri ico gihe azogufata nk'umugabo w'imbwa, azogufata nk'undi muntu, kubera umusanzu ntiwugeze ntiwuzuza inshingano, ntiwujuje inshingano zawe. Wowe ugumye umubwira ko uzomutwara Range Rover, rero za Range Rover ntazo ufise, ko hari kumubesha. Vya bintu vyose wamwemerera ntavyo ufise. Wari umubwira ko azokwambara nk'umwamikazi, kumbe ni nyene no kugira ngo ugure n'akantuze kashwashwa canke agaki biragorana, nkama ngo urindire ngo agire gute. Ni hatari ivyo bintu biriko birasambura ingo nyinshi, biriko birasambura ingo nyinshi kubera iki? Ubu benshi mwagiye mugira mu ma fiançailles. Gerageza ahandi naho ukaza wumva ngo umugore wanje ntanyubaha, canke umugore ntagirana. Kano kantu ngenda akabwire ba bahungu mukunda kubwira ibintu byo gutera amavi, byo gufukamira abagore, gufukamira abakobwa mukundanye. Wa muhungu, ndakwibutse, Imana ikikurema yakubwiye ati yavuze ati reka tureme umuntu asa natwe. Burya nta munsi n'umwe Imana afukamira umuntu, nta munsi, nta mwanya n'umwe, nta n'itiyerisi imwe Imana afukamira umuntu. Oya, nta n'ikibaho Imana ngo ifukamire umuntu. Kandi yaremye umuntu iranamukunda gusumba ibintu byose, mugabo ntiyo kwigera imufukamira. Wowe nubwo bwabitanye bingana gute, Imana ntiyo kwigera gusaba ikigongo. Wewe nyene nugaruka kusaba imbabazi Imana. Ariko umuhungu Imana yaramuremye, imuha ishusho y'Imana. Mu nyuma irema umugore avuye mu rubavu rw'umuhungu, agasanga wewe wa muhungu uriko urapfukamira umugore cyangwa umukobwa wawe, umusheri wawe, uriko uramuterera ibigo ngo ndakwinginze, ngo ushaka gutubane, ugize gute, iki ni ikigo, umwinginga umwinginga, hama mwagera mu rugo ukeneye akubahe. Ngo mwagera mu rugo ukeneye ngo nawe agufukame. Ahubwo bandanye, nimba wowe kubera wabikoze, bandanye umupfukamira, kuko waramweretse ko uzobandanya umupfukamira uri hasi yiwe. Bandanye nta mu rugo rwawe bandanye ubone ku mutuzo. Muga nimba uzi neza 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 icyo uri, reka gufukamira umuntu. Wowe umenye ko uri mu ishusho y'Imana, uri mu ishusho y'Imana. We Imana yarakwibumbiye, Imana yarakwibumbiye, irakwiremera. Ariko ujya nawe yaje nk'ibineza, mbega wenyine byahindutse gute? Mbega Byahindutse gute? Ngo umugore yaje kubera umugabo ashavuye, ababaye, adafise ibimunezereza, yaje nk'ibinezaneza by'umugabo. Ariko uno munsi ibigaragara umugabo asigaye ari ibinezaneza by'umugore. Ni ujya kavuze ura. Niyo mpamvu rero ndakubwira, niyo mpamvu ndakubwira ati ushatse ugenda pole, ugenda buke buke, kwanza ukabanza ukamenya icyo uri cyo. Wowe ukabanza ukamenya icyo uri cyo. Wowe uri umutwe w'urugo, uri umugabo, sibyo? Ntibikwiye rero kuza kubwira uwo wundi muntu umuhenda ibyo udafise, umwiha uko utari, umubwira ibyo utari, canke umwisa umufukama imbere, umwereka ko wowe uciye uri munsi yiwe, wowe uri munsi yiwe, uri munsi yiwe, hama ngo uce ukenera kubaha. None gute yo kubaho umuntu ari munsi yiwe? Gute yo kubaho umuntu ari munsi yiwe? Burya kwiyemera ibintu udafise biba bisa nka kujya ko mu boss yoza kurondera umukozi, akamubwira ati we nzoguhemba 300,000, kandi azi neza ko n'akazi agiye gukora kadakwiranye n'300,000, sibyo? Mu ukwezi guhera kuranga agaca amubwira ati mbuza rero wewe ibintu byose wakoze ukeneye guhembwa 40,000. Wowe naje gukora umbwiye ko uzompemba 300,000, ni induru kiba induru, kuko boss yemereye umukozi ibyo adafise. Umukozi nawe yarakoze aritanga ku buryo ashimisha umukozi umubosi. None umubosi kararangiye akazi kageze kuri nzeya ngo ndaguhemba 2000, kiba induru. Akazi gaca kajamwo imishwano. Atari rero byumva banyenevyo. Ndibaza biriko bitahura banyenevyo. Ni hatari. Banyenevyo nibo babitahura, kubera ko ibintu byose ni injyango ujya kabuze uraho. Gusa rero ndavuga simbura, kandi ndazi abari n'amatwi nibumve. Abari n'amatwi ndazi bari kumva, bariko baratahura. Bari n'amatwi ndazi bariko baratahura kabisa. Rero sindabicisha amajambo, simvuge menshi ngo nondogore, gusa ndabaza abumvise bumvise. Abumvise bumvise. Mwa basore mwe, kwari kugira tuganire n'aba basore bakiri muri fiançailles, bagifiyansa n'abasheri babo. Si byiza ko gufata umusheri wawe nk'umenga na kamana gato, si byiza. Bwa mbere wowe tahura twazi ico uri ico. Nimba ariko arisaza, mureke uragende. Nimba atari karumva neza impanuro zawe, mureke uragende. Ntuhate ku muntu ugomba gushira mu rugo. Oya, ntugahatirize umuntu ukeneye gushira mu rugo, kuko urugo ni ikindi kintu. Urugo ni ikindi kintu. Nufata umugore. ugomba gushira mu rugo, ukamusengasenga, ukamubwira muhungu, urugo numara kugwitamwo n'ubuzima burebure, ni n'umugozi munini uzoba wiyambitse udashaka kwishoka wikuramwo wewe wenyene. Wewe wenyene, umugozi udashaka kwikuramwo wewe wenyene. Rero iyo uriko urabikora, shishoza neza neza wewe icuri, menya wewe uburiwe hama umenye n'uburyo uriko urabwira uwo ari we. Sinakubwiye ngo umukengere, oya, sinakubwiye ngo ugirene, kuko nawe arafise agateka kamwubahiriza, sibyo? Mugabo umenye ikibanza ahagararamwo, umenye nawe ikibanza uhagararamwo, sibyo? Hama umugore akubahe anakugamburukire, nawe umugabo umukunde, niko Imana yagutegetse. Imana akubwira ati wa mugabo we kunda umugore wawe, nawe wa mugore we ubahe umugabo wawe. Umugore nubwo umusengasenga gute, nta rukundo ruhamye afise. Oya, urukundo umugore afise ni urukundo rumuhatiriza kukubaha, ni urukundo rumuhatiriza wewe kukubaha, si urukundo rumuhatiriza wewe kugukunda. Oya, ni urukundo rumuhatiriza wewe kukubaha. Rero mu gihe atagifise n'urwo rukundo rumuhatiriza kukubaha, azokuburira indero, agukurira inkoni ku gishitsi, ku buryo uzovuga ati ni wa mugore wanje cane. Azogutanga akurandagura imishatsi nka kumwe Delila atanga Samusoni. Rero sinaje kuvuga menshi, ndavuga simvura, reka nigire naho ndi munsi. Bye bye, ndabakunda cyane. Ntimwibagire gukora subscribe, ntimwibagire no kulikinga video, ntimwibagire no guparitaja, kandi ntimwibagire no kugira commentaire mbwira ingene mwumvise kano kayago. Nagombye kuza tubusangire bino bintu kubera numvise iyo histoire yo muntu, siniwe namubwiza izina cenda mubwire hano ya iyo histoire, numvise umengira nkozeko, numvise umengira mbabaje. Ugati kumbure hano hantu hariko harakomerekera n'abandi basore benshi bariko barakomereka pe. Byari byiza rero ko tubiganira, nza tukabiyaga, kuko ijambo ry'iwanje rishobora guhura n'ijambo ryawe, canke iciyumviro canje gishobora no guhura iciyumviro cawe kikarema ikindi ciyumviro. Nuko nyene, bye bye, ndabakunda cane. Hey, mbega waruzi ko katahandi hantu woshobora gukura ibikoresho bikomeye kandi biramba atari muri One Boy Shop? Umviriza ndabikubwire. Aho naho badandaza accessoires za telefone, ndavuga ibikoresho bijanye na telefone, blindage, charger, écouteur, batterie n'ibindi byinshi bikomeye kandi biramba. Naho ndakubwire ni ku kabeyi gatera umukiriya kumwenyura, mana yanje. Akabige rero muri One Boy Shop basanzwe bakora n'amatelefone, ndavuga kuhinyanyura telefone zagize ikibazo. Nimba ufise telefone yawe irikira kugora uyitegeka ntiyemere, nyarukira muri One Boy Shop barayitunganya igasubira ku murongo. Aho nyene bafise pièces de rechange zikomeye nziza kandi zimeze neza. Nubwo wawivuza écran Android, ndavuga ajya makompre, ndakubwira ati aho nyene bigenda bitunganye neza. Barasubiramo kandi amatelefone yahinyagaye mu bintu by'amajwi, ama émetteur, ama récepteur, ama speaker, ibintu byinshi byose baragukorera telefone yawe ku buhinga bugezweho. Nyarukira rero muri One Boy Shop, ntuzokwidoga, ibyawe byose bizogenda bimeze neza, ugenda utwenga umwenyura umeze neza yo mukama. Hehe. Aho rero uri kuribaza ngo muri One Boy Shop haherereye he? Haherereye mu gisagara ca Gitega, neza na neza mu masanganzira kuri parking, haruguru ya station yo kwa chef. Uhahagaze uca ubona hejuru ahantu handitse One Boy Shop, maze nubwo woba uhagaze hariya mu Rutegama ubona ahantu handitse One Boy Shop, maze uca winjira aho nyene tukaguha ikaze tumwenyura dutwenga, kuko iwacu umukiriya ari umukwe. Kaze.